Tu tonga luat. Sai dapotan ngolu-ngolu ma hamu, jala pengpeng saur matua. Sahat-sahat ni solu sahat tu bontean. Hupasahat hami ulos na ganjang ulos na marhamuan. Di borngin on sahat ma hamuna horas jala gabe. Amang nami, asa hupasahat hami. Oh, oh. Dari mana? Baik, contoh itu, pasal itu. Sai gabe ma hamu, mulai sampai besar, anak-anak guru ma hamu na baik. Fisik kita. Wow, itu. Hah? Ya. Itu. Bapak Kota Kai. Amang nami, baik juga. Ai, si guru ini, Bapak, Bapak. Iya, ai. Baca pakai si guru ini. Ah, baik, Bang, baik. Pomparan ni ompunta Ompu Huju. Jadi nuaeng pinangido ma tu hita angka na marhahamaranggi. Asa sisada hata, jala sitik sada tongtong hita. Nuaeng hupasahat hami ma mandok hata tu natuatua nami, na sian Huta Sitiotio. Bagus ma hata, gabe sada hata. Nuaeng di hita na marhahamaranggi, sada hata. Jadi, Santabi ma di bolon na pinasangap, di ulaon na marlas ni roha. Di ho na talu, tongtong talu. Di bagasan tingki on, on ma sada tingki na bersejarah di hamu na dua. I ma di siala na manjalo pasupasu parbagason hamu sian tongatonga ni huria ni Tuhanta. Dohot laos manggarar adat na gok tu hami hulahula. Jadi ho na talu, pos do rohanami di haburjuonmu na saleleng on. Lam tambai ma haburjuonmi tu angka tingki na naeng ro. Gabe ma ho gabe sada ina di tongatonga ni keluarga ni amangboru Sinambela. Na gabe sada panutan na boi gabe pangunsandean ni angka keluarga. Jadi marhite i ma, dison na talu, ro hami angka hulahula na marhahamaranggi laho pasahathon silas ni rohanami di bagasan tingki on. Jadi manang na songon dia pe, na porlu, na porlu di silas ni rohanami. Unang ma pila i ulos on bereng hamu, alai pasupasu na sian Tuhanta i ma jalo hamu. Jadi baen dohonon nami ma, tubuan langkang ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho na talu dohot amangboru tu angka na naeng ro, donganmuna ma i sahat saur matua. Asa saringgit tonga tolu ma, tolu sungkun tonga dua. Leleng ma hamu mangolu, tenteng saur matua. Asa sahat-sahat ni solu ma, sahat ni na utu bontean ni Tigaras. Hupasahat hami ma ulos sitaonon rambu on tu hamu. Sai lam tu gabena ma hamu, huhut jala horas-horas. Hami ma pe, amang parmusik nami. Asa hupasahat hami ulos sitaonon rambu on tu boru nami dison. Baen ma jolo gondang hasasahat ni ulos on.